Matthew bung 24, chang 36 apat 44 chan. Athupi: Mihem koiman anikho le anidan ahepoi. 36. Ahivangin Pa changseh tailou, vana vantilte jong, Chapa jong, koimachan anikho le anidan tah chu ahepoi. 37. Ahinlah Noah nikho tobang chu Mihem Chapa hung kit ni jong hiding ahi. 38. Ijeh inem itile twisang let masang laijin Noah konga alut ni geijin mihon aneuvin, adon un, akicheng un, akichensah un. 39. Chule twisang ahung let a abonchauva alhoh mang gamkah se chun ima hepha louvin aum un ahi. Mihem Chapa hung ni jongle chutobang ding ahi. 40. Chutengle mi ni louva um, khat kila a khat kidalha ding ahi. 41. Numei ni sumheija chang goikhom a, khat kila a khat kidalha ding ahi. 42. Hijeh chun kiging jingin um un. Ijeh inem itile na Pakaiyu itih nia ahung ding nanghon nahepouve. 43. Itih phat a gucha ahung ding inneipun ahet hile, kiging jing intin, a-in aphet vangsah lou ding ahi. Hichu nanghon heuvin. 44. Hijeh chun nangho phasadim in um un. Ijeh inem itile nagel lou pettah ule Mihem Chapa chu hung ding ahi.